What's going on here? Nothing wey dey. I just dey come. You for no come, for no, no, no. Wetin you wan explain to me? Esther, where the money? Eh? Where the money? I no know say my phone dey ring. You no know say your phone dey ring. Person dey owe credit, you still dey keep money, you still dey put phone for silent. Sister, calm down now. Which calm down? Obìnrin. Which calm down? You know make that was I take start take on the way for you, dey find up and down. You off your phone. I be silent your phone. I no just want to bring the money. Eh? Eh, the money don even pass, don pass 3 days. The date don reach. E don pass 3 days, don pass. You think say na other day I take waka come? I mean, what, na help I help you as a brother. People dey hear me for this. If you dey talk like this, oh, now they shout. You dey bring your voice. Yes, oh, yeah. When you come collect money, nobody hear. Now, pay now, you dey go inside the, I no dey go anywhere, I no dey go anywhere. SK, bring money for here. No, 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 just give me the money, give me the money, man, dey go. If you no wan quarrel, if you no wan quarrel, bring the money. I no owe. You no owe wetin? I no just go outside. Go there, go outside. Collect money for the POS. I want money for here. I want money for here. You see money for my hand for here. Go collect money for POS. You go dey shout man, man. Go inside. You dey shout for me. With the help I help for you, dey shout for me. No vex, no vex, no vex, no vex. Na me you talk say to dey help person, no, e no make sense. To dey help brother, no help. Na as a brother, na dey help. Sister, calm down now. Which kind you want my job dey on the line, you dey tell me say my brother. Mo dey go. Mo dey go, waka go front. Waka, ma follow you. Ma lock the gate. You know how to lock the gate. Which one get? God have mercy upon us. Ma pass now. Na my own senior sister. This person na my senior sister. Borrow money from me. You wan stand for me. Na you wan still give me problem. The date never go expire. When I take borrow the money, the thing don expire. You wan give me problem. No problem. When you need that money, nobody help you. Na me dey for you. Na me dey for you. SK dey for you. Money wey my papa suppose take do something, na dem dey train am go school. You wey dem train go school, finish school now, na you be senior person for the family. You no wan help anybody. Money wey you borrow from me now, as you take borrow money from me now so, na problem you wan come give me. How much be the money? 1.5 million. Now you no fit pay. 1.5 million, ma pay for you. 1.5 million. I really enjoyed the way you handle me today. So you like it? You're very beautiful. Thank you. See the way you look like Miss Gold. Aww. Oh, baby, stay now. Don't go. I should stay. Married woman like me. You know me now. Ah. Please, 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 I don't want my husband to start suspecting. And see, it's already late and there will be traffic. See how you beautiful, man. I don't want you to go. Okay. Oh, and I'll take care of yourself for me. Okay, okay. I'm gonna miss you. Okay, see you later. Bye. You dey see the time now. Married woman, you dey see the time? Almost 1 a.m. She never still come house. I dey call am, e no dey pick call. Problem. You go come today, go explain waka pass. Where you dey come from? I dey come from work. I dey talk to you, talk straight. Which work? My work now. The shop wey I open for you? Yes, my husband. How you dey come from work 3 a.m.? As a married woman, I dey call you since, your phone dey ring, you no dey pick am. No worry, go back to the shop. No problem. Go back.